Halo, assalamualaikum semuanya. Hari ini saya akan membahas tentang obat untuk mengatasi gejala cekrek pada ayam. Obat yang akan saya gunakan adalah Serdek. Cara penggunaan Serdek ini adalah untuk kapasitas 15 liter air digunakan satu botol Serdek ini. Dan saat ini saya menggunakan 2 liter air, jadi sekitar kurang lebih 3 sampai 4 mili yang akan digunakan. Oke, di sini saya akan memasukkan sekitar 3 sampai 4 mili Serdek ke dalam 2 liter air. Sekitar 3 pipet ini. Oke. Untuk penggunaan Serdek ini diusahakan menggunakan semprotan yang berembun agar lautan Serdek yang telah kita campurkan ini bisa langsung masuk ke dalam saluran pernapasan si ayam. Oke, kita akan lanjutkan ke proses penyemprotan pada kandang ayam yang terkena penyakit cekrek. Sebelum melakukan penyemprotan, pastikan kandang dalam keadaan tertutup seperti ini agar penguapan Serdek dan proses penyemprotan menjadi maksimal. Usahakan semprotan dalam kondisi embun seperti ini agar cairan bisa langsung masuk ke dalam rongga pernapasan si ayam. Semprotkan secara merata ke ayam agar hasil lebih maksimal. Jika Anda mempunyai pompa atau semprotan 15 liter, maka takaran digunakan adalah satu botol. Semprotkan secara maksimal ke dalam ke arah ayam. Pastikan semua semprotan terkena pada ayam. Oke. Sistem kerja Serdek ini adalah mengobati dengan cara langsung masuk ke dalam rongga pernapasan si ayam agar lendir di hidung ayam atau yang menjadi bakteri penyumbat yang menyebabkan cekrek bisa teratasi. Kandang yang kecil. Kandang dalam kondisi tertutup rapat. Bisa juga menggunakan kipas angin agar penyebaran embun lebih merata. Catatan sebelumnya, saya telah memberikan trimizin serbuk kepada ayam. Lalu saya tambahkan Serdek agar proses pengobatan lebih maksimal.
Total populasi ayam di kandang saya ini adalah 800 ekor. Anjuran pemakaian penyemprotan serdek ini dilakukan pada malam hari dan pagi hari. Saya telah melakukan penyemprotan pada malam hari, tetapi nggak diekot, dan hasilnya sudah mulai baikan. Untuk sebelumnya, hampir semua ayam saya mengalami gejala cekrek. Oke, sekian dulu video dari saya. Assalamualaikum, terima kasih.